Den zéngten Dezember 2013 huet den Här Statsminister hei op dëser Plaz, wéi en d'Regierungserklärung virgedroe gesot, Déi heite Koalitioun ass decidéiert, déi schlecht finanziell Situatioun vum Stat net als Fatalitéit unzegesinn. Mir wëllen se, mir wëllen a si bereet, déi Verantwortung ze huelen, haut a fir déi zukünftig Generatiounen. Deemools, wéi den Statsminister dat gesot huet, war den Defizit laut dem Konto vun dem Stat 2013 742 Milliounen. Dat war also déi schlecht finanziell Situatioun, déi dës Regierung fonnt huet. Lescht Joer huet den Här Statsminister hei an dem Kader vun der Deklaratioun zur Lag vun der Natioun gesot, bei de Statsfinanze wier der Regierung eng Sanéierung gelongen. De Budget 2017 huet iwwer eng Milliard Defizit. Mir hunn en Emprunt gemeet vun zwou Milliarden. An d'Resultat ass also e Rekorddefizit dët Joer vun enger Milliard. Dat ass eng gelunge Sanéierung, wann ech en Defizit hat vu 742 Milliounen an et ass mer gelongen, d'Finanzen ze sanéieren an ech hunn dann en Defizit vun enger Milliard. Mee d'Regierung seet, et wier hinne gelongen, d'Finanzen ze sanéieren. An och den Här Gramegna sot de Mëtten, fir Mat eise Staatsfinanzen geet et esou gutt wéi nach ni. Dat heescht, den Defizit ass méi grouss wéi virdrun, wat eng schlecht finanziell Situatioun war, mee déi Finanzsituatioun vum Staat, déi ass haut besser. A wa mer da kucken, datt mer eng Milliard, iwwer eng Milliard Defizit hunn, trotz TVA-Erhéijung vun 2%, trotz dem Spuerpak, trotz der Krisesteier, trotz Rekordwuesstum, hu mer awer en Defizit vun iwwer enger Milliard. Eng Regierung misst sech dach d'Fro stellen, Wéi ass et méiglech, datt bei engem Rekordwuesstum vu 4, 5 Prozent, praktesch dat Duebelt wéi den Duerchschnëtt an der Europäescher Unioun, mer gläichzäiteg e Rekorddefizit hunn? Aner Länner, déi manner Wuesstum hu wéi Lëtzebuerg, vill manner Wuesstum wéi Lëtzebuerg hunn, schreiwe schwaarz Zifferen. Mir hei zu Lëtzebuerg, mir maachen, mir maache mat deem, mat, mir maache mat deem Wuesstum hei maache mir Defizit. En anere Punkt, Däitschland zum Beispill, en aner, en anert, en anert Land, en anere Punkt, en anere Punkt wéi d'Ëffentlechkeet iergeleet gëtt, dat ass den Zukunftsfong. Och dat ass net falsch, wat gesot ginn ass, mee et ass net alles gesot ginn. Wann do gesot gëtt, mir hunn e Zukunftsfong, wou elo 185 Milliounen drop sinn a wou mer duerch Gesetz all Joers gesot hunn, mer setze 50 Milliounen do drop fir déi kommend Generatiounen, a mer ginn déi Suen awer léinen. Mer ginn also all Joers 50 Millioune léinen a mer setzen déi op e Fong fir déi kommend Generatioun. A wa mer dat 20 Joer maachen, wa mer dat 20 Joer maachen, dann hu mer eng Milliard gespuert. Da kënne mer zu de kommende Generatioun soen, ma an 20 Joer, gesitt Der, elo hu mer fir Iech eng Milliard gespuert. Awer da muss mer gläichzäiteg awer och soen, mä mer hunn jo awer och eng Milliard Schold gemeet, fir kënnen déi Milliard Do ze spueren. Wat hu mer da geleescht? Mer hunn eng Milliard gelount, mer hu se op d'Säit gesat an se hu mer eng Milliard fir déi Milliard erëm zeréckbezuelt. Dat ass also eng Augenwischerei, déi hei gemeet gëtt. An et ass de Mëtteg scho gesot ginn, d'Regierung, den Här Gramegna hat dat esouguer extra an enger Pressekonferenz, deen Trick, deen do gemeet gëtt, fir de Leit Sand an d'Aen ze stréien, eng Pressekonferenz doriwwer gemeet, iwwer deen Zukunftsfong, wat am Fong eng Verlagerung vun der Schold ass op déi kommend Generatiounen.